Ekta jaga te jai thakise, moi giri jaise. Oh. Eneka giri jaise. Eku nai, mon dangor kuribi. Girar pisot na, ekdom boga kapur lagai ekta manu na, lamba kuri manu ekta ahise. Oh. Koa nishina, kun Isor ke piche kuribo, etu manu, prithibi manu against kuribo koa nishina, tai laga opor te, tai la sathi tai jun thaka toh, tai la sathi ekta toh morai dise koa ase. Toh tai ke toh poila bi dekhai dise, pet te chako mari na, nari sob olai na, thakia la ekta ase. Hoile bi Isor morom para tai bachi na, ita tak bachi na ase. Hi. Sob ke Jisu Krista morom salam aro bi janai di ase. Etia apna dikhi ase, ete pastor aro ete tai la chokra Ramot. Tai jun la ghor te moi punji na ase, yate uncle ena hoina moikhan yate charjun bohi ase. Isor la morom bishi dangor ase. Etia tahan moikhan kuntu bohi ase, tahan la ghor tu tate ase, ekbar dekhai dibo. Tahan la ghor etu ase. Aro moikhan etia ghor te tu fan bi nai, etu para yate bahar te bohi ase thanda te, aji bishi gorom ase. To aji moi aha tu koile tai jun laga testimony bi olop share kuribo. Kile videos khan tu bishi di kena ahi ase, manu para bi bishi help kurina ahi ase. To etu la opor te tai jun laga testimony khan naloise koile moi bi mon aram ekta nai. Etu para tai jun laga testimony olop share kuri dibo. Etu karne eneka homoi bhal dia tu Isor mane bless kura karne bishi khushi ase. Ete baba, apni para hi, apni poila kineka thakise? Apni Muslim manu ekta thakise na? To apni Isor ke napai na thakise, to kineka apni Isor ke paise? Etu share kuri dibo morom para. Poila Isor ka dhanyabad, aru apni khan ke Joy Masi. Moi poila Muslim thakisile, mor naam Shamsuddin. Moi Muslim dhorom te dhorom kora manu ase. First time worship korise. Aru girja ghor te jai azan pukarise. Mosjid te. Eneka kori, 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 kori besi sal thakise. Aru ei time te moi nisa bostu besi khaise. Oh. Ephale muazzin korise, munshigiri korise, aru ephale nisa bi khaise, modu khaise, ganja khaise, aru bebichar korise. Life to besi borbad hoi jaise. Oh. Aru pise moi Nagaland te ahise. Tat thakibo napare. Oh. Manu morai dibo bole Nagaland te, Assam te thakibo napare. Moi Nagaland te ahise. Aru khai, aru Isor kotha koi ase, Jisu kotha koi ase, "Hey, Jisu kotha nokobi. Ami khan Allah ase, ki Jisu, Jisu koise?" Eneka discuss korise. Aru pise tai koise, "Nai, etu nohobo. Ki koribi, koribi, khabi, kintu Jisu ke manibo lagibo." Pise aru keneka manibo? Kiba proman potro nai. New Testament Bible na? New Testament duita dise, ekta ami sathi Hussein thakisile, taike aru moike. Acha, apuni Jisu ke pa toh bimar hoina paise na, bimar nohoile bi, dukh napaile bi Jisu ke loise apuni? Ami dukh time te loise. Ki ki dukh ahise apuni ke? Etu time te mor iman kam korise, kamani korise, hoile khabole jole nai. Oh. Kapor nai, ghor te chani nai, ghor thik bhanga chura ghor. Etu time te moi Nagaland te ahi jaise. Acha, acha. To apuni Nagaland ahina Jisu ke pa toh kineka paise? Bimar thakise na apuni ke? Bimar toh thaka nai na? Mor bimar nai. Bimar nai? Moi enekai civil manu ase. Oh, acha, acha. Eneka rati ekdin moi berai ase, Sopon para berai ase na. Oh, ha. Ekta jaga te jai dekhise moi giri jaise. Oh. Eneka giri jaise. Eku nai, mon dangor kuribi. Girar pisot na, ekdom boga kapor lagai ekta manu na, lamba kuri manu ekta ahise. Oh. Uthabole. Oh, oh. Eneka hat dise, moi bi hat dise, uthibo napare. Eneka hat dise, "Uthibi, uthibi." Moi uthise. Aru moi ke koise, "Toi ki koro?" "Nai, eku nai, moi jongol te berai ase." "Aru jabi," koise, "Jabi. Aru time paile ahibi moi logote." Oh. Eneka koise. Aru tai jaise, moi bi jaise. Etu kun thakise? Etu kun thakise, moi manu chinibo para nai. Oh. Boga thakise? Boga, manu tu boga, kapra bi boga. Isor hi thakibo naki? Angels khan thakibo naki? Enekai hobo. Apuni ke bachabole? Etu time te tomar Isor najane, angels khan najane, eku najane. To bachabar karone moi ke utaise, moi girisilo, utaise. Oh, yeah, yeah. Aru pise jai etu ami pastor logote koise, Sema pastor logote je eneka eneka moi sopon para dekhise, keneka hobo? Oh, oh, oh. Ei, etu apni ke Isor mati ase, apni ke Bible pore na nopore, New Testament pori ase. Aru pori ase, aru সেইটো bi pori ase. Ami khan pori, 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 pori na, mon to eneka ahi jaise, moi Christian hoi jabo. Oh. Eku najane, Christian bed najane, eku najane, moi Christian hoi jabo. Oh, acha, acha. Apuni Jisu ke naloa age te apuni laga mon te kineka thakise, aru Jisu ke loa piche te, Jisu pa piche te kineka mon thakise apuni? Agote to Jisu to mon to ahe, nahe, nahe, eneka thake. Etia moi bhabna korise, ekdom moi prarthana korise, "Apni kun ase, moi ke jaga bi kobi." Oh. Tetia mor mon hoise, moi baptist loi lom. Oh. Ami khan pasjon baptist lobole mon korise, mor mon ase. Oh, oh, oh. Christian hoar karone ekta manu ke morai dise. Oh. Ekta juan chukra asile, ami logote morai dise taike. Oh, apuni la sathi? Ami sathi. Oh. Aru etu to moi bi juan ase. Bura ase, tai kotha kobole bishi mon ase hoile bi, etia koa nishina takot nathaka hoi jaise na. Gao te etu para tai bimar hua laga ase, to etia hi olop gao te takot hala ase, etu para bishi kotha kobole mon ase hoile bi tai dukh pai ase, aro eman kotha kobole dibole bi mon nai, tai gao te hili ja ase, etu para tai la kotha moikhan huni pai ase, tai girise, gira time te boga kurina kapra ekta lagai na tai ke uthabo na, etu manu ahi kena uthaise ase. To etu time te tai Isor kun ase najane, angels tu ki ase najane, Isor la atma ki ase najane, hoile bi etu time para hi tai ke Isor para calling kura laga thakise. Aro Nagaland ahina tai la mon te Bible khan puri na thaka tai la mon te Christian hobole, Baptist hobole mon ahi kena tai tate para Baptist loise, hoile bi koa nishina kun Isor ke piche kuribo, etu manu prithibi manu against kuribo koa nishina tai laga opor te tai la sathi tai jun thaka toh tai la sathi ekta toh morai dise koa ase. To tai ke toh poila bi dekhai dise, pet te chako mari na nari sob olai na thakia la ekta ase, hoile bi Isor morom para tai bachi na, etia tak bachi na ase. To tai la testimony eneka ase, aro yate tai la chukra ase, moi tai la chukra ke bi olop sharing kuri dibo. Acha, apni koi dibi, kenika ase, apni la mon te kenika bhabna kuri na, apni Isor kam kuribole apni uthi kena ase, to apni kenika decide kuribo, future te dukh bi ahibo pare na, kosto bi bishi log pabo, aro ja la time te bi bishi dukh paise, to apni kenika hoina Isor la kam to age kurina jabo, koi sabi. Isor naam te sab ke Jai Masih. Moi laga naam tu Rohmat Ali ase, aru moi bishi khushi ase, kile koile, moi poila Isor ke najana time te tu moi ifale ifale bishi berai thakise, aru na kora saman bi bishi kurise. To jetia ami Isor ke pai loise, to ami etu khan sob chari dise, chari kena Isor logote moi nije ke nije surrender kuri dise, aru kiman din ami bachi kena thakibo, Isor la kam kuribo koi kena ami protigya kurise Isor logote. To hoile bi etu bich te Saitan para bishi temptation dise, bishi rukhabole koshish kurise, kiman ami bhal kuribole koshish kore napare, aru ekdom Saitan para tani kena piche te loi jabole kore, ekdom chari dibole kuri thake. Hoile Isor para moi ke ekdom dhuri kena rakhise, aru moi Isor ke chara nai, kiman dukh paile bi, kiman temptation ahise koile bi, moi Isor ke nachari kena thakise. Aru hosa para etia moi jeneka Isor ke nacharibo koi kena Isor logote hodai ekta protigya kuri kena buhi thakise, aru buhi thakibo future te eneka bhabna kora tu Isor morom para etia ekta fellowship bi khulibo parise, aru etu sob apni khan la prarthana para eneka hoise, apni khan la modot para. To etu fellowship tu aru bi age barhabole mon ase, ami khan etu fellowship para bishi atma bachabole mon ase, aru etu fellowship tu keneka age baribo, etu nimite apni khan prarthana kuri dibi, apni khan laga prarthana bishi dorkar lagi ase etia. Moi tu etia eku kobole nai, to moi etia presently tu moi enei kam sam kuri kena chuli ase. To moi Isor kam bi kuri ase, kam bi kuri ase, eneka moi khan la family te eneka chuli ase. To apni khan la prarthana kuri dibi, apni khan la prarthana laga bishi modot ase moi khan ke, etu apni khan ke janai di ase. Sob ke Isor naam te aru Jai Masih. Acha, etia apna la church te members khan kiman jon ase? Etia moi khan la members tu moi khan family te moi khan paanch jon ase. Aru duijon tu Baptist lobole program ase. Acha, acha. Aru Muslim khan tu tinta family ahi ase. Oh, acha. Tai khan full family tinjon tu tinta family ahi ase. Acha, acha. Aru apni etia church te kam kura tu kenika struggle kuri ase nai? Ni poisa laga side te hoile bi. Hoi, etu tu ase, struggle tu hoi ase. Kile financial problem tu bishi ase. Etu tu ase. Acha, thik ase. Bi olop komjor ase. Aru tai koa nisna family bi iman nai. To tate pra family pra 10 toka, 10 toka dile bi kiman olabo? 100 bi nolabo. Hoi. 10ta family, ini satta atta pra 70, 80 rupees olabo la. To etu pra kotha kotha Isor kam kurina thaka manu pra to eku kuribo napara ekta hoi jai. Tai la condition sai hisab te. To etu pra moi yate sa khan ke kobole mon thaka to yate tai la condition saishe koile to ghor moi last laga video te bi dekhai dise, ghumabole bisna khan bi nai, fan bi nathake, etia bi ena dukh pai ase. To tai Isor la kam kurina thakibo koile to kotha kotha Isor la kam kura to koile church ekla pulpit ekla te khara hobole nohoi, tai ghor ghor te bi busti te bi berai ase koise tai. To ena bera time te tai alag kam tu kuribole chance napabo nishina ase. Alag poila to mistri khan kam kuri thake, tai etia church khuli loise, etu khulise koile to tai etu khan ke kam te jaile to church phale mon nadia hoi jabo. Tai bi tu dukh pai ase. Etu para moi laga viewers khan yate kiman jon sai ase, ekjon para hoile bi tai laga opor te morom kurina sponsor kuri dibo, eneka olaile bi etu to bishi dangor kotha ase de. Takhan bishi lage, takhan para mangia la bi nohoile bi, moi tai la condition sai kena moi dikhi ase ki tai la baba eneka ase, ama bimar ase, Aro tai la bacha khan ase, aro tai la maiki ase, maiki para toh bacha khan ke sai ase, baba khan ke sai ase. Tai church la kam kurina iphale phale birai ase. Eneka time te hajira kuribole time nohole na dikhi ase. Etu karne apuni khan para nichu la mon para ulai kena sponsor bishi nohoile bi nichu kiman pare eneka tai la opor te hodai sponsor kuribo. Moi na hisab te koile bi etu toh bishi bhal, kile hoile ena hoile tai aro bishi Isor la kam kuribo paribo. Tai tak ida bera toh koile paidal para bishi berai ase na? Hoi, paidal, paidal ase. Aro ghor te koa nishina fan bi nai koa toh eni jani jabi. Tate na, toh ena la condition te ase. Etu para apni khan opor te moi etu share kuri di ase. Etia moikhan kuntu bohi ase chair, etu last time charity video bana para taikhan etu kinibole para la ase de. Bohibole bi ekta bi nathaki na thakishe. Toh taikhan etu bi pasta piece lobo parishe. Toh bishi khushi kotha na, etu nishina apni khan para taikhan, tai laga, tai nimite Isor kam kura te sponsor nishina kunba nichu ki pare eneka dise koile toh bishi bhal. Toh apni khan moi ke koise koile moi tai ke contact kuri kena, contact baji kuri kena apni khan ke log pabole dibo. Etu para kunba comments te hoile bi eneka sponsor kuri dibole mon ase, oh, eneka khan bi dikhise naki? Etu para apni khan opor te etu bi rakhi di ase. So, video bishi lamba hoi jaise, hoile bi apni khan para share kuri toh video share kuri dibi. Isor kam kura khan ke modot dibole manu bishi ase, hoile kunba toh kunba jaga te kote halibo, kote modot kuribo, kun ke modot kuribo najana jaga bi ase de. Etu para etu khan opor te video batai dise koile bishi bhal hobo koina etu koi di ase. So, yate end kuribo na. Hoi. Thank you, aro Isor bless kuribo apni khan laga etu Grace Fellowship logote bi. Aro moikhan sob para bi tahan nimite bishi prarthana te modot kuri dibo. Moikhan Nagaland la church nishina nohoi. Yate alag alag Isor laga kotha khan bi tahan bishi lage, prarthana bi bishi lage na, aro modot baji bi bishi lage laga jaga ekta ase koina apni khan opor te etu koi di ase. So, thank you and God bless you. See you in the next video. Bye bye.